Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف الشارح رحمه الله ونفعنا به. رب زدني علما وفهما وألهمني لسانا. قال المؤلف. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الأضحية. Ini satu kitab pada menyatakan hukum dan tata cara berkurban. هي سنة في حقنا مؤكدة. Dianya berkurban itu sunat pada hak kita umat, lagi yang dikuatkan. Jadi seharusnya sebelum geunyatakan hukum, harus tateupeue dilée peue sebenarnya pengertian daripada berkurban. Nyang geukheun kurban nama bagi binatang geutanyoe sembelihkan yang terdiri daripada unta, leumo keubeue, kaméng, biri, tasie nyan karena mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah di hari raya dan hari-hari tasyrik. Nyan nyang geukheun kurban ataupun dalam bahasa Arab udhiyah. Jadi hana rôh akikah, hana rôh sie mak meugang, hana rôh sie di mana pesta perkawinan, hana rôh sie mulod Teungku Imum. Nan turi mulod Teungku Imum. Peusapat péng ureuëng gampông jok bak Teungku Imum, jak bloe leumo, gobnyan dok keu gobnyan. Geusie khanduri mulod meunasah keu gobnyan cit. Meunyoe bak kamoe dih, muboh nan mulod Teungku Imum, nyang bi péng geutanyoe rakyat. Peusapat Teungku Imum, bloe leumo Teungku Imum, sie Teungku Imum, tagun Teungku Imum. Jak tanyoe nyang boh pakai baju. Meunyoe jameun meupadum buleuen di rumoh ka geupeulara manok, ka geupeumasen boh iték, geupeulara iték, geusie, geutagun, geuboh lam dalông, geumé meunasah. Ka modern, ubak uroe teuk mungken ngon WA khanduri mulod. Inoe nyang kana mulod Teungku Imum. Nyan kon kurban. Jadi kurban nama binatang nyang tasie tujuan ibadat mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah, khusus dalam masa 4 uroe sithon. Uroe raya, uroe ke-11, 12 dan 13 Zulhijjah, atau geukheun deungon uroe tasyrik. Nyan definisi daripada kurban ataupun bahasa kitab geukheun ta'rif. Óh watée ka tateupeue, baru peureulée teupeue huköm berdasarkan kaidah hukmu ala syai' far'un an tasawwuri, menyatakan hukum sesuatu setelah mengerti apanya sesuatu itu. Peue atra nyang geukheun deungon udhiyah, baru geupeuduek huköm udhiyah. Huköm sie binatang bunoe di uroe nyang teuteuntu untuk mendekatkan diri kepada Allah keu geutanyoe sunat muakkad, sunat nyang dikuatkan. Untông hana jeuet geutanyoe keu Nabi. Seukiranya geutanyoe jeuet keu Nabi, kon sunat, wajéb. Karena ureuëng nyang ka toe keupada Allah mungkin huköm na nyang berbeda deungon geutanyoe nyang mantong jiôh deungon Allah. La tajibu illa bil iltizamin. Hana surah kurban nyang wajéb teuhadab geutanyoe umat keucuali ka tapeuwajéb keudroe. Karena na buet nyang wajéb tapeubuet karena agama geupeuwajéb. Nyang mungken lagée seumayang peureulée, puasa peureulée, haji peureulée, zakeuet, nyang geupeuwajéb lé syarak. Na huköm agama geuseurahkan keupada geutanyoe. Meunyoe tapeuwajéb ateueh droe geutanyoe, wajéb takeureujakan, meunyoe hana, hana wajéb. Meunyoe kurban salah satu jalur wajéb deungon tameukawen. Lazem ateueh lôn, wajéb ateueh lôn binatang nyoe lôn sie keu kurban. Nyan ka wajéb sie, wajéb meuseudeukah, hanjeuet pajoh keudroe hareuem. Nyan salah satu model cara peuwajéb. Na saboh teuk kurban ja'li kheun. Hana takheun kaôi, tapi takheun lôn peujeuet kaméng nyoe keu kurban, nyang saban deungon meukaôi wajéb sie hareuem pajoh keudroe. Na surah nyang ka beukeumbang dalam masyarakat gara-gara teungku nyang salah, karena kamoe teungku jeuet salah karena keu Nabi. Nyang han jeuet salah Nabi, teungku kon Nabi jeuet salah. Na meutuléh lam kitab, sidroe ureuëng teungoh geuwoe kaméng. Na ureuëng tanyong, "Hai Abua, hai Apa, keupeue neuh kaméng nyan lôn neuk sie keu kurban?" Ka beukeumbang wajéb sie hareuem pajoh. Salah. Karena kaméng lôn neuk sie keu kurban nyan khabariyah. Boleh jadi benar, boleh jadi dusta, bukan insya'iyah. Karena kaôi insya'iyah, nyan meunyoe hana neubeuet han muphom, dan ilôn hana tugaih jak peumuphom ureuëng hana beuet. Bahkan hana beuet, salah droeneuh. Jadi insya'iyah dengan khabariyah berbeda. Meunyoe insya tapeujeuet, lagée nikah, nyan insya. Kaôi nyan insya. Meunyoe khabariyah, mahtamala sidqa wal kadziba. Nyoe-nyoe kon. Jadi, tidak ada hukum di khabariyah. Lagée geutanyoe baca koran, boleh jadi wartawan, berita yang ditulis lam koran nyang benar, boleh jadi hoaks. Lagée musim nyoe kan. Nah, droeneuh buka koran, buka Instagram, Facebook dan sebagainya. Bék neu-share ho laén. Belum benar adanya. Cuma cocok ngon pikiran droen kadang-kadang. Bék neusambung. Hana teuntée ka trok intel u rumoh di ajoe. Bék sambung, pukat, putôh gob keunan kheun ureuëng tuha jameun. Hana jelas, hana lom tentu benar atau tidak benar, tanyoe galak sambung. Bék neubaca jeuet sekedar ingin tahu, ék na kai meutuléh, ék na mantong, ék na kai seumeungeut, ék na mantong neubaca. Tanyoe buet-buet droe. Nyang jak u blang, jak u blang laju, nyang meukat, meukat laju, ulôn. Nyang jak laôt, jak keumawe ju. Mohon doa, beuleung keuh. Bék pike keuadaan nanggroe. Na peumeurintah nyang ka lheueh tapiléh. Salah geutanyoe, keupeue tapiléh nyan uroe nyoe. Hana salah ureuëng nyan, ureuëng nyan cit galak geurôh péng lom untuk tapiléh, ka tapiléh. Nyan urusan gobnyan. Adak barangkakiban geutanyoe rakyat tabeudôh, tapeugah hana beutôi. Hana lagot su geutanyoe. Nyang lagot su DPR. DPR bak awaknyan. Dari pusat sampai daerah, kabupaten, kota, saban. Ka mupakat di ateueh sulet, mupakat di ateueh hana beutôi. Nyang na peugah beutôi nyan keuh teungku lam gampông. Hana lagot. Jikalon pat dudoe nyan, lam saboh bulan peubuet seumeubeuet, pat nyan. Jadi, rendah. Meunyoe geutanyoe marit gohlom teuhadab peumeurintah. Jadi, huköm nyang ka na, nan lam até tapeujeuet kaméng nyan keu keureubeuen nyan barô wajéb sie. Meunyoe hana trok tingkat nyan, hanya meulalui lidah tapeugah mantong lôn neusie keu keureubeuen, mudah-mudahan hana wajéb. Meunyoe tasie ka geutasie, meunyoe hana tasie hana berdosa. Dan meunyoe tasie, na surah eunteuk. Sunat. Dan disunatkan bagi seseorang yang merencana bahwa menyembelih kurban dengan menghilangkan bulu kuku Zulhijjah sehingga selesai berkurban. Geutanyoe meunyoe na reuncana taneusie keureubeuen mulai tanggal teumpat geusie keureubeuen geutanyoe, bulée, gukée, seluruh anggota tuboh geutanyoe akan menjadi saksi. Nyang keujeuet sunat bék koh gukée dan bék peugadôh bulée. Keumudian, meunyoe geutanyoe na reuncana tasie keureubeuen, sunat tasie keudroe teuh, meunyoe sanggob. Meunyoe han sanggob, tawakilah, tabri izin keupada ureuëng laén. Meunyoe han sanggob tasie keudroe, nyang paleng kureueng menghadiri. Bék hana tajak kalon jih. Keumudian, toh binatang nyang sah tasie keu keureubeuen. Untuk sah tasie keu keureubeuen nyang tujuan bunoe meundekatkan diri keupada Allah, lhée boh jinéh binatang, unta, leumo, kaméng. Dari lhée boh nyan meunyoe istilah kitab, jeuneh geukheun. Di bawah jeuneh na nok ibil, jeuneh nok jih mahriyah dan arhabiyah. Meunyoe nyoe, tapi kareuna nyan binatang nanggroe gob, Takalon bak foto na nyang dua boh boh goh, na nyang saboh boh goh. Nyan nok. Kemudian baqar, baqar na urab, na jamus, urab lembu, jamus kerbau, na ghanam, ghanam termasuk dha'nen dan ma'zen, kaméng atau biri, dan seluruh jenis nok yang di bawah kata-kata kaméng. Nyan meunyoe takalon lam kamus, le that nyang itamong dalam kata-kata kaméng. Pakon han jeuet binatang nyang laén, karena yang namanya ibadat pedoman kepada perbuatan Nabi. Han jeuet tapeuna lé geutanyoe meunyoe kana contoh daripada Nabi. Syarat unta itamong thon nyang keunam umur jih. Leumo kaméng thon nyang keulhèe, keubiri thon nyang keudua, dan sah keureubeuen jantan beutina gasi. Pada nyoe nyang hana lé aneuk pelor. Karena kebiasaan bak geutanyoe meunyoe hana tabôh aneuk pelor, hai teumé meurot. Gadôh jirot pumbong kaméng inong. Maka teungku imum nyan pijuet biasa jih dan meujanggot. Maka leumah akai lé pajan phon lé kana jameun kön nyan geupinah aneuk pelor. Hana galak lé kuri inong, laloe di meurot tumbon. Rezeki geutanyoe na asoe. Kaméng landôk tadi hana asoe. Di teuka di tasé geukeureubeuen sah-sah saja. Jeuet geutakarub kepada Allah. Jadi inoe hana beda jantan, beutina dan gasi. Saboh unta leumo nyan jeuet untuk tujoh droe ureuëng. Meunyoe namanya kaméng dan keubiri, hanya untuk sidroe ureuëng. Kiamat itheun. Sunat nyan geutujukan ateueh individu pribadi perorangan, ka lheueh tiga sampai kiamat hana sunat lé kifayah. Keu soe nyang tatuju keureubeuen nyan, soe nyang peubuet keu ureuëng nyan pahala. Keu ureuëng laén gugur tuntutan daripada sunat kifayah bunoe. Teuma di antara lhée boh jinéh binatang nyang jeuet tasie keu keureubeuen, unta, leumo dan kaméng, nyang paleng gét lumboi sa unta, lumboi dua leumo, lumboi lhée kaméng, lumboi peuet biri. Nyan teuntang afdaliyahnya. Antara tasie saboh nyang rayeuk untuk tujoh droe ureuëng ngon saboh kaméng sapo, soe gét? Gét saboh kaméng sapo, lagée moto jih. Kheun hayeue meunyoe saboh sapo Honda. Tujoh droe tanyoe meusapat dalam L 300, hana hayeue. Nyang udeb deuh ureuëng, teungku jih kana Honda. Tapi moto hana deuh di dalam. Dan buka kaca, ha, dho go, udah moto-moto gom. Paling-paling jeuet taculok jaroe nyan, ih, tuwoe tatarek, teubeng moto gom lom. Jadi lagée donya rupanya. Di akhirat, di akhirat pih singoh lagée nyan. Nibak beukongsi saboh leumo unta keubeuet tujoh droe ureuëng gét saboh kaméng sapo. Karena pakon nilai plus pada keureubeuen kon dagingnya, tapi darahnya. "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Yang hakikat, yang afdal di sisi Allah ketakwaannya. Secara zahir, teuh nyang le darah nyan leubeh gét. Meunyoe saboh leumo tujoh droe ureuëng kan han sabe le darah deungon tujoh boh kaméng. Maka gét Saboh kapo kaméng, tujoh droe ureuëng, tujoh boh kaméng ngon saboh unta keubeue ataupun leumong. Kemudian syarat binatang nyang tasie keu keureubeuen, nyang pertama, bék na keucederaan nyang meuefek keupada kureueng asoe. Bék na aéb keucederaan nyang meuefek keupada kureueng asoe. Sehingga han meumada nyang teurlalu pijur. Sum-sum ka hana lé, tuleueng ka kosong, nyan han meumada. Leumo pungo. Pungo jih biasa keu ureuëng pungo, binatang pungo, tapi pungo binatang laén. Jiwét-wét bak teumpat meurot, hana meurot, keucuali seudikit, nyan hana normal. Karena nyang normal binatang óh trok bak teumpat meurot, le meurot. Nyoe mubalek. Geutanyoe nyang lagée nyan. Asai na khauri nyan poh-poh droe, sabab pre hana payah bayeue. Meunyoe geupajoh bu bak warong, meunyoe na geuôt keu masén, keu masén. Jadi bayaran jih rendah, tapi meunyoe na ureuëng bayeue, lôn sép bayeue. Mubalek, sebenarnya binatang nyang lagée nyan, trok bak teumpat meurot, beuleu meurot, nyan normal udeb jih. Karena tujuan binatang selain kenderaan untuk tanikmati rasa dagingnya. Bak geutanyoe hana tapakai keu kenderaan karena kenderaan laén. Han mada leumo beu-o meurot hingga pijut. Oleh nyan terputus sebahagian telinga. Kon muplah, kok putôh, punyueng putôh, mada cit, dan capiek, juléng, sakét nyang nyata, hana mada. Tapi meunyoe bacut capiek, bacut sakét, bacut juléng, kon juléng pih na muboh lé galeh mada, mada. Karena meunyoe sedikit ata nyan hana efek kepada kureueng asoe. Dan meumada lom kupông. Kupông hana lungkai pungkon, hana mempengaruh kepada kureueng asoe. Kemudian meunyoe kon putôh punyueng tapi beukah, na ruhu, nyan peundapat kuat mantong jeuet pakai untuk keureubeuen. Dan meunyoe meukurab geukalon, meunyoe meukurab bacut, teumeumeurot, hana that gatai. Tapi meunyoe brat meukurab, rata lungkiek meukurab jih, teumeumeurot, gadôh geumaro. Geumaro pih kan hana jaroe jih. Trong-trong laki likot, oh, nyang trok enteuk. Jadi, efek kepada kureueng asoe. Mulai tasie keureubeuen, manyang mata uroe kadar sigalah uroe ke-10 Zulhijjah dan berakhir jilôb mata uroe, uroe ke-13 ataupun uroe tasyrik yang terakhir. Kemudian, antara manyang mata uroe dengan terbit mata uroe na khilaf pendapat ulama, na pendapat manyang sigalah nyan afdal, nyang jeuet keu syarat terbit. Ya, jadi, na ureuëng teuk beu-o jak seumayang uroe raya berjamaah, trép that lé. Peulom nyoe keunong khutubah juru dakwah. Ulôn ka pernah lôn peugah-peugah pidato bak ureuëng maté. Khutubah bék juru dakwah. Han jeuet geupeugah haba paneuk, panyang. Ka geupeugah naseuhat nyang paleng paneuk mandum tuléh. Ka siteungoh jeuem geukhutubah, óh ujong, noe mantong naseuhat nyang paleng paneuk, nyang ka sulet lam nyan. Geutanyoe ka kengkot ubak taduek, ka teubiet geunteuek-geunteuek geutanyoe seumayang, gobnyan mantong paleng paneuk. Jadi mita ureuëng khutubah pidato bak ureuëng maté nyang beu-o peugah haba. Nyang bagaih lé, lôn minet ka lé. Karena dalam agama nyang geuyue peutrép seumayang. Khutubah ringkas tapi padat. Mudah dipahami, ringkas tapi padat. Seumayang nyang beutrép. Nyoe ho nyang tadeungoe seumayang kulhu ayat. Bak meuratéb pih, bak samadiyah pih kulhu. Pakon han geuhai guna Sabbihis dengan hal adaka ka hana Jumat ngon munafikun. Mandum paneuk seumayang, khutubah trép-trép, geupeugah pih ata sot-sot tapi ulang-ulang, ulang-ulang, ureueng deungoe geudroe lagi. Jadi nyang jeuet keu teumpat berpegang geutanyoe kon manyang, manyang afdal terbit matahari. Dan lewat kadar dua khutubah dan seumayang dua rakaat. Kon geuyue seumayang deungon beugöt. Lewat kadar, teukeudi taseumayang dua rakaat padub detik, minét hana trok sa. Na trok siminét dua rakaat. Pane na trok tanyoe ka jeuet mandum seumayang nyan ureueng nyang gohlom jeuet. Khutubah paneuk 5 minét. Taboh 10 teukeudi. Iteubiet mata uroe, beurlalu zaman 10 minét, ka jeuet koh takue, ka itamong watèe. Keumudian ureueng meukaôi, sidroe ureueng geukheun bak binatang nyang teuteuntu, na binatang dikeue geukheun wajéb ateueh lôn, lôn keureubeuen binatang nyoe, nyan huköm sie wajéb dalam thon nyan laju, meunyoe gohlom trok watèe, ka ipok lé moto, kapré hana payah sie, hana payah gantoe. Teuma meunyoe gobnyan peutalaf, roh geupoh, roh geukoh takue keudroe geuh wajéb geubloe laén geulantoe. Hana leupah tanggong jawab dan geusie bak watèe 4 uroe lam thon nyan bunoe, cit uroe phon, uroe keudua, keulhèe dan keupeuet. Nyan geuteuntukan binatang nyang geumeukaôi. Meunyoe hana geuteuntukan, lazem ateueh lôn, lôn keureubeuen saboh kaméng, hana meuri lom. Nyan meunyoe na geuteuntukan dudoe, hanjeuet sie lé payah kaméng nyan geusie. Meunyoe talaf, yoh gohlom geusie, nyan mutang payah bayeue laén. Nyan bandua boh meunyoe ka ta'yin. Meunyoe hana tata'yin, hana tateuntukan binatang, nyan dalam tanggong jaweueb geutanyoe jeuet barangkali binatang nyang ka seb syarat tasie. Keumudian, óh tasie keureubeuen, meunyoe hana tata'yin, hana tateuntukan binatang bunoe, geusyarat beuna taniet. Hana lafaz inan, niet. Nyang nama niet dalam até. Taniet, tasie saboh binatang untuk keureubeuen, untuk toe geutanyoe deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe pat ata lôn peugah bunoe, karena ata lôn peugah kadang hana yakin. Wa kadza in qala ja'altuha Aisyah masalan udhiyatan. Wajéb sie lom meunyoe takheun, nyoe keu cuntoh, lôn peujeuet kaméng nyoe keu keureubeuen. Bak lôn peujeuet nyan hinan inti jih jeuet keu wajéb sie. Nyoe bunoe kupuwa-buwa apa kaméng nyan neuk sie keu keureubeuen. Hana kalimat lôn jadikan kaméng nyoe keu keureubeuen. Mudah-mudahan hana wajéb sie. Teukeudi na teungku peugah wajéb, ka kheueh meunyoe rhab até neuh keu teungku nyan neusie. Oh, hana rhab. Bèk neusie hana ukur. Bèk karu-karu, nyang bèk karu. Pakon teungku jih peugah hana wajéb, droeneuh peugah wajéb, gobnyan ék nan jeuet. Karena ureueng tanya, jaweueb laju kan. Seubeunajih meunyoe geutanyoe hana putôh lom surah, bèk jaweueb meunyoe na ureueng tanya. Cuma meunyoe tasie keudroe, taniet. Oh, hana tasie keudroe, tawaki bak gob, nyan jeuet taniet binatang nyan keu keureubeuen watèe tajok binatang nyan bak waki. Waki rok-rok takue mantong, hana payah geuniet lé. Ataupun meunyoe na tahadir, óh watèe geusie. Watèe ka geurok-rok takue binatang nyan tajok, watèe nyan taniet lé geutanyoe po keureubeuen. Keumudian na cara ék jeuet tapajoh keureubeuen sunat. Ya. Bak saboh peundapat, keureubeuen sunat jeuet pajoh seupeurtiga. Ka hana rugoe kan? Berarti meugam haji meunyoe reuncana sie keureubeuen hana peue le that. Ipat bak keureubeuen droe. Bèk lé takira keureubeuen gob, kadang bak keureubeuen gob pih na ijok lom tu kan. Jadi, ya rencana seumeusyin neupeukureueng bacut. Na nyang seumeusyin, mak megang. Rencana lhèe boh, nyoe mak megang haji saboh. Bèk le that, karena ka geubeuet malam nyoe, keureubeuen sunat jeuet pajoh keudroe. Ha, jadi hana le geubloe thé lé, teuk ka rugoe, tapi beuna kirém seudeukah keu lôn bacut. Nyan na pendapat biasa, pendapat laén menguntungkan, inoe cocok, nisfu. Seuperdua, bunoe seupeurtiga jeuet pajoh keureubeuen sunat. Nyan na pendapat lom, seuperdua. Ya, geutanyoe keunan laju, bèk ya-ya tu. Tanggong jaweueb ureueng tuléh. Ilôn ureueng baca hana tanggong jaweueb apa? Ha. Ureueng baca, ureueng tanggong jaweueb. Kan saban ngon radio ilôn, ha. Ha. Nyang keutinggalan, lé tacok seupeurtiga untuk tapajoh atau seuperdua laén beuseudeukah. Na pendapat lom laén, tapi seupeurtiga beuseudeukah, dua peurtiga makan. Ha, menguntungkan lagi. Nyang penting tabeuet ilèe. Dan na lom pendapat boleh memberikan kepada orang kaya, bahkan seupeurtiga. Jadi, seudeukah keureubeuen nyan kon keu ureueng gasien mantong, keu ureueng kaya jeuet jok, tapi beda. Namanya keu ureueng kaya hadiah. Tidak boleh diperjualbelikan untuk makan. Tapi fakir miskin, óh neugeuteurimong sie keureubeuen ateueh nama fakir miskin, di rumoh yue boh, yue bloe silop, hana silop di rumoh. Jeuet kubloe. Sie keureubeuen kubloe, bloe silop di rumoh bèk karu. Ureueng inong deumi beuna silop, padahai hana sie pih jeuet cit, nyan bèk dawa-dawa nanti. Nyan ureueng inong neudeungoe beugöt malam nyan. Watèe geupuwoe sie lé Teungku Agam, neucok bèk rhot laén, laén neuyue. Ubloe aju, yue bloe beudak, yue bloe minyeuk prèng. Uroe lom nyan prèng, prèng ka prèng nyan. Nyan na peundapat nyang lagèe nyan. Peundapat nyang kuat, seudeukah deungon ba'at. Ya. Ba'at kon siteungoh. Asai ka geukheun nama daging. Untuk sigoe beugöt mi ka asai. Ya. Keureubeuen sunat, meuseudeukah wajéb, kadar jih ba'at. Watèe kheun ba'at meunyoe tateurjeumah seubahagian, tapi kon seubahagian basa tanyoe. Seubahagian basa geutanyoe siteungoh. Nyoe kon satu kadar nyang teubeunar nama daging. Siôn ka tu ya. Ka raseuki lom kan. Saboh kaméng tasi, siôn tinggai keu seudeukah, ka rab salah tu. Siôn keu seudeukah, wajéb nyan. Ba'at nyan wajéb, nyang bunoe seupeurtiga, seunisfu nyan sunat. Ba'at nyan wajéb, harus ada nyang keu seudeukah bacut laén pajoh keudroe mandum. Nyan keunan geutanyoe mantong malam nyan. Mupakat kan? Nyang bèk kulét, nyan. Asoe tinggai keudroe mandum, asoe dalam, asoe luwa, kulét tameuseudeukah nyan hanjeuet. Dan teukeudi kulét nyan tajok keu sidroe ureueng, nyan sah. Ka kon nyoe. Tamlik keu sidroe ureueng, namanya sie keureubeuen nyang siôn bunoe, kiban taneuk bagi beungèh gob-gob. Keu sidroe ureueng mantong tajok. Ka lah keureubeuen ka na, pajoh na peue tanyoe, puas saboh keuluwarga. Dan beda keureubeuen deungon akikah. Meunyoe keureubeuen tapeumilék keu ureueng laén mentah dagingnya, tapi meunyoe akikah lheueh masak. Nyoe lôn peugah huköm lom akikah leubeh mudah. Bèk neupeubuet lagèe nyang kana, neusie kaméng atawa keubiri, nak tagun, tagun bu lom, meunyan beuna beuiték jruek lom, jak eu teungku jak pajoh. Hana geuyue lagèe nyan meunyoe akikah. Tagun lheueh masak, boh, jak intat kepada fakir miskin. Hana hék. Hana payah tagun bu. Sie mantong ka lheueh masak jak intat, meunyoe keureubeuen bagi udeb-udeb. Nyan praktek lam gampông lagée nyan, nyan teupeugah huköm. Karena na ureuëng kriet kadang-kadang di antara geutanyoe ka mudah untuk akikah. Hana hék, hana payah tagun bu, hana payah beuna boh iték jruek. Ureuëng inong kan lagée nyan kan, ka khauri kan, udeueng boh iték jruek, eungkôt masen beuna lumpu. Hana payah lé nyoe. Boh lam plastik, jak bagi kepada fakir miskin. Nyan meunan akikah. Akikah kon keureubeuen. Meunyoe keureubeuen dibagikan daging mentah. Nyan huköm boleh bacut. Yang lebih baik, seluruh daging kurban disedekahkan kecuali beberapa suak. Nyan. Kakak rezeki dia. Beuleu sedekah, beuniet pajoh, yatabarraku bi akliha, untuk mengambil barokah. Karena pajoh bacut nyan huköm jih sunat. Kemudian masalah kulét. Nyoe di lapangan pun salah praktek. Kulét nyang jeuet bersedekah ataupun mengambil manfaat. Tapakèk keudroe teuh. Di rumoh ka karu ngon ureueng inong sajadah hana lé. Thôn nyoe na reuncana cit keureubeuen, nyan keuh kulét keubiri nyan, kulét kaméng nyan, kulét keubeue nyan, peugöt keu sajadah di rumoh. Isti'mal, pakai untuk sendiri, nyang jangan jual. Ataupun jok keu upah sie nyang hanjeuet. Tamlik keupada ureueng fakir jeuet. Tapeugöt keu upah hanjeuet. Jadi upah sie payah bi laén. Yang tidak boleh jual. Kulit kurban yang tidak boleh jual. Bersedekah boleh, pakai untuk diri sendiri boleh. Pinjam pun boleh. Kemudian na masalah Tarencana sie keureubeuen leumo inong. Meunan keu aneuk, dang-dang preh trok watèe uroe raya dan uroe tasyrik. Nyan aneuk nyan peue huköm? Pertama, udhiyah. Udhiyah bunoe keunan nyang wajéb sie. Nyoe teukeudi lé binatang kaôi, keureubeuen kaôi, wajéb sie ka itôh aneuk. Nyan ho tamé aneuk nyan disembelihkan beserta induknya. Ikot sie, nyan bèk neubayang-bayang geutanyoe hantom tasie aneuk leumo ubeut hana soe pajoh. Nyoe huköm. Tugaih geutanyoe sie. Lheueh tasie tabagi, bèk tapeugah-peugah aneuk. Bèk trok bak keunan saleh, watèe bagi sie aneuk keureubeuen tapeugah, nyoe aneuk jilong sie. Peue tapeugah, bangai lé. Di ureueng Arab nyan nilai reupah, aneuk lam pruet leubeh mangat lom. Utak tulông-tulông ulèe leumie. Ha, geupiep lé teungku Arab, geutanyoe luwah. Meunyoe neupesta, neumita leumo nyang na aneuk neusie, neu-share bak internet nyan. Ureueng ijak, imeuseudekah mantong, hana ipajoh bu, ka tinggai. Hai bangai sabe. Na ureueng bak gampông lôn jameun. Ureueng kon le han ék, yè. Jameun, yè. Geubloe ju yè bak teumé nyan lubang beusi. Ureueng ijak, meuseudekah iwoe. Kon gak meunan pesta kan, meunan cit leumo na aneuk lam pruet. Ureueng tanyoe pajoh lé. Nyan mama nyang pajoh. Kon aneuk lam pruet mantong. Di Arab nyang lam pruet ilèe garang. Maka ureueng Arab meu bibina watèe trok keunoe hayeu teuh. Ha, ipajoh aneuk leumo lam pruet. Jadi meunyoe leumo keureubeuen wajéb, meunyoe na aneuk wajéb sie. Kemudian, aneuk nyan jeuet pajoh mandum keu ureueng sie, keu ureueng po keureubeuen. Aneuk nyoe bèk salah-salah deungoe. Nyang teumeukaôi ma bunoe, ma beuseudeukah. Aneuk sie hanjeuet peulara, peurayeuk, hanjeuet peulara. Sie dan jeuet pajoh. Na cit peundapat wajéb beuseudeukah. Kemudian teukeudi nyang tameukawen bunoe limong inong. Meunyoe ka toh aneuk, soe teupeue peue na ujong lom. Ha. Meunyoe ka na aneuk, peue na ujong likot nyan. Hana peurumoh lom. Meunyoe ka na aneuk kan ka na ié mom. Ureueng saban ngon leumo cit. Leumo lheueh toh aneuk ka na ié mom. Nyan na kira ié mom nyang pih keureubeuen jak bagi-bagi, hana. Jeuet-jeuet keudroe. Jadi leumo inong tameukawen keu keureubeuen, ka itoh aneuk dan biasa jih na ié susu. Nyang ié susu nyan tidak ikut jadi korban peue kurban? Kurban, bèk korban. Contoh. Ya, jadi lheueh jeuet lé aneuk ilèe. Tapreh, ka lheueh jeuet lé aneuk, ka troe jih, ka pinah babah jih bak puténg mom, leumo, tatheun tima laju ilèe. Kemudian, kurban nyoe khusus bagi ureueng nyang merdeka, hana huköm sunat kurban kepada lamiet, kecuali na izin daripada sayyid. Nyan teukeudi na izin, disie kurban lé lamiet jatuh keu sayyid jih, karena lamiet hana harta. Nyan, oh, na beutôi. Han sah kurban keu ureueng laén. Nyoe nyang peurtama ilèe, ureueng laén nyan nyang udép tanpa izin. Nyoe nyang le that ureueng kurban saboh leumo nyang ka na limong geuh. Peurumoh, lakoe, aneuk lhèe boh. Dua droe teuk hana lom na ureueng. Geupeutamong lah ureueng laén tanpa izin, han sah. Berarti ureueng laén nyang tapeutamong tanpa izin gohlom na keureubeuen. Tiga nyan. Han sah peutamong berarti saboh leumo nyan untuk limong droe ureueng nyang ka na bunoe. Wa bi idznihi taqaddama, meunyoe na izin ka lheueh geupeugah likot, sah. Tapeutamong. Nyoe teumasok aneuk beuh. Aneuk ka rayeuk, aneuk ka balek, tapeutamong lé geutanyoe ma dan yah untuk ikut serta berkurban saboh leumo atau keubeue tanpa izin aneuk nyang ka balek, han sah. Meunyoe gohlom balek, jeuet. Han sah kurban untuk ureueng laén nyang ka meuninggal, meunyoe hana wasiat. Jeuet udép hana geuwasiet bak geutanyoe geuyue sie keureubeuen. Óh tasadari geutanyoe saboh keuluwarga dan sie saboh leumo lagèe bunoe cit nyang ka na anggota limong droe, mak, ayah, aneuk lhèe droe. Dua droe teuk soe tapasoe, pakat pasoe lah mak dan ayah nyang ka meuninggal. Boh ayah ureueng inong, boh ayah ureueng agam, han sah. Nyoe nyang meutuléh, nyang hana meutuléh, hana tatu'oh. Dan bak hana khilaf lom inoe, ka lagèe nilai, meunyoe droeneuh na neubaca-baca kitab, neujingeuk-jingeuk u dalam na geupeugah jeuet, ka keuh neuikot laju bèk rot-rot tapi. Neuikot laju na peundapat peugah jeuet khauri dan khauri rot keureubeuen keu ureueng nyang ka meuninggal. Nyan nyang mai keudroe mantong, bèk karu-karu. Ilôn hai ilôn klip lé, halôh that tulisan di dalam. Ya, jadi nyang muktamad mantong lagèe nyan dan inoe mantong materi untuk malam nyoe, untuk selanjutnya dari droeneuh peue nyang hana na muphom, neutanyong, jeuet nyang meusangkot deungon keureubeuen, jeuet nyang meusangkot deungon peue laén. Dan janji, teukeudi han jeuet lôn jaweueb, lôn meuutang. Pajan bayeue, pajan na beuet lom.